ta oto ia whaia tele i wasa, pa ia o Samoa e le avea, mātou whaafelo ai atu, i le nei aso, i le atu Iupeli Samoa e whapefoi le tapua inga mamana le puleanga Samoa pia. La Afioga le tamao le puleanga, senga o si taulanga, ti akono, faltua e whapefoi le au whai ngā luenga ngā lue le atua e a, le ngā luenga whai pea le au matua tausi po le afua mai maunga. Le lātou tapua inga talo leo leoa, ia o alo whaiva Samoa i yoana whi au ma tiute ma whaiva. Whaafelo ai atu ma whaatalo whaatu le suafa manu malo ke riso, ia whaafetai le atua, vi ia lo nanga le lei, ia o tātou maua foi le nei avanoa, i lunga o pe au mga lungalu o le ea, ia sei momoli ai foi le vi inga i le atua ma o tātou whaafetai le atua, ona o lana tausinga ma lana puipuinga o lana leo leonga, i lo tau soifua, a so mātou wola tautua, au auna ina le atua, ma lona fina ngalo. Ai o maia se o tātou wo i le atua, tātou tā pātu lia i le tata i le nei aso, i whi au mga luenga tiute ma whaiva, tangata o le awha pēnā o na whea ngai ai, mga luenga i tutonu o ngā luenga, tutonu o a inga, nuu mā fio anga, iai pēa i tātou, ma to ia pēa i tātou i le anga le lei whaasoa o le atua. Vivi atu mātou le ali ie, awa e le lei lava o ia, awa e whaavavau lava lo nā lofa. Wai se nā te mawhaia o na tau atu i mea mamana a le ali, wai se nā te whaailoa o na vi inga umalava. Amu ia i lātou e tausi le whaamasinonga o e whai le amia tonu e le au noa. O le koluse manu malo lo tātou li whaola Jesu Keriso, so afo le tamaa, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Anganga pa ia e a fia maia e whaatumu loto au auna, ma tutu i aile a fia lo walofa. Au ina mailo wanganga e te whaola ina i mātou, e te whaafowina mea uma i le lalulangi. Le atu ae na e au ina loto au auna i le malamalama o le anganga pa ia, ia e alufa mai a te mātou, se i o mātou maua le poto, mai i le nā lava anganga. Ma le fia i lau fisoso ani mai, o na o Jesu Keriso, lo tātou wali i. Amene. Le ali ia e whaamatala mai o mātou lau ngutu, o na tau atu ai le lo ngutu lo vi inga. Le atu ae vave mai e lave i mai a te au. Le ali ie, vave mai e fisoso ani mai a te au. O le vi inga i le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia, pe i o lona vi inga sa i le amtanga, e whapefo i ona po nei ma so uma, e whaavavau lava. Amene. Tātou talo. Mātou iai fia i le nei tū la, le ali ie, i lo wanga le lei, ma lo walofa sa whaasosoa. Lo wa ao sa whaaloaloa, i le tausinga o lo lātou soifua, mo lo mātou ola. Vi ia oe, whaafetaia oe le ali ie, mea le lei uma wa e tāpena ma e saunia mo lo mātou ola. Mea alofa ese wa e whaasafua mai, mātou whaafetaia, ma sanga vi ia pea, ma maualunga i pea lo vi inga le ali ie. Ai o mātou atu, ma le nganga ma le whaamaoni tele le ali ie, tā pātu lia le tata i le finangalo alofa o lau fio. Se i whaalua mai le mana o lo wanganga pa ia, i lunga ia i mātou, ia Samoa ma le puleanga, a mātou whaia i le nei Sauniga, mātou tatalo, se i e whaapa ia mai ai lo whauunga ia i mātou uma. Mātou tatalo, a fio mai oia nganga pa ia, se i e whesoasoani lo mātou vai, ma lo mātou le atoa. Wha atoa ina e lau fio i mātou, na iau mātou whaia ai le nei Sauniga, i le atoa wa e tāpena, ia wā se whe au o le tala le lei, mō lo atunu e mai se foi o se o mātou puleanga. O le talo ma leo lenga ia la lava ia ke liso, lo tātou wali i. Amene. Se o tātou vivi atu i le atua i lona vi inga.
whaatasi le alii ma o tau, ia whaatasi o ia ma lo wanganga. Wholafolanga o le tala le leia le alii, ma le evangelia pa ia a Ioane. Le ali ie, ia vi ia oe. Ioane lonu ta upu e 5, wholafola le whai upu e 3 sifuru ma le tasi, e o le whai upu e 4 sifuru ma le 5. O le matua, o iai le tasi o le molia o tou, o mose lea, o outou whaatua tua i ai. A whai o te mori mau au i a te au, e le moni lau mau. O loo mori mau le tasi i a te au, o au iloa foi e moni le mau o loo mori mau o ia i a te au. Na outou a au ina atu nisi i a Ioane, na mori mau foi i le upu moni. A e lea o ngā i a te au le mori mau a tangata, pei tai o te whai atu nei mea i a te outou, ina ia wha o laina outou. O le moli o ia sa mumu ma pupula mai, sa outou loto foi ina i isi aso e oli i lona maa lama lama. A ua ia te au le moli mau e sili i a Ioane. A ua o ngā luenga na tuuina mai i a te au ele tama i a o wha umaina. O ngā luenga lava ia o te whaia e moli mau mai i a te au ua awina mai au ele tama. O le tama foi na awina mai au. O ia lava ua moli mau i a te au. Ele i whaalongo lava o tau i lona si ufafonga. Ele i waaaya tu foi i lona tino mai. Ele tu mau foi lana Afioga i tutonu i a te o tau. A wā o le na ia awina mai. Tau te le talitonu i ai. E sue o tau i tusi, a wā ua o tau manatu, tau te maua ai le ola whaavavau. O tusi foi ia o loo mori mau i a te a. Ai le mawhawhai o tau ina o mai i a te a. Ia o tau maua ai le ola. O te le manao i le vi inga mai tangata, ai peitai ua o i loa lava o tau. E le aiso o tau alofa i le atua i to tonu i ate o tau. Ua o sau i le suafa o loo tamā, ai le italia ue o tau. A fai e sau se tasi i lona lava ingoa, o na talia lava lea o ia e o tau. E mawhaifa pe fea o na tali tonu o tau, o e mana nao i le vi inga o le tasi i le tasi. A o le vi inga mai le atua e to tasi lava, o te le sa ilia. Aua tau te masalo o te molia o tau le tamā, o iai le tasi o le molia o tau, o mose lea, o tau whaatua i ai. Aua a whai ana o tau tali tonu i a mose, po ua o tau tali tonu mai i a te au. Aua na tusia au e ia. Ai a whai tau te le tali tonu i ana tusi, pe whape whea o na o tau tali tonu i au upu. O le tala le lei a le rii, ia vi ia oe le rii i Yesu Keriso. Le rii ia e manatu mai a te mātou e tusa malo finangalo alofa i au tangata. Le rii ia e manatu mai a te mātou e tusa malo finangalo alofa i au tangata. Matangofie Afioga fola le atua i le nei aso. Whapena o na whaamanatu mai a i tātou, lou soifua moli mau, ma loo ola e moli mawina le finangalo pa ia o le atua. Lui na i tātou e Yesu i le nei aso, le tāua o le ngā luenga o le moli mau. Pei o na whai mai ai a ia, o iai le tasi tā moni mau i a te au, e moni lana mau. O ai lea, o Ioane le papatiso. Ia lea sa tuu manu o ina ma moli mauina, lea fio mai o lea li. Finauina ai e Ioane, salamo,
li liu i le tala le lei ma whaatua i le atua. Le wala au le nā i oane, ma lana moli mau fai mai a ia, o le muli mai, e sili o ia ia te au, e le ao ngā ia te au, o na puno wifo, ma no noa o ona se vai. Moli mau le nā i oane i le ali, ma e moni le leila na mau, mo moli foi, e mo moli ai lana moli mau. Le fai mai ai a ia, ma lui ai tātou o lana moli mau na fio mai ai o le moli mauina lea o le atua tātou te leo wa aia. O fōlinga o le atua lea wa au mai i lona atali. Wa fio mai o ia e moli mau i le atua o lona tama. Ai tā lofa. O i le na wā i le whonga waa ma whapena. O na itangia ai le ngā luenga whaola le keliso. Mese lava i le au farasai o le au tusi upu, ma toia i ina. La tau ia na molia le ngā luenga le keliso, la tau te i le moli mau wa Yesu o ia o le alo o le atua o lona tama. Le alana o le ua iai le nei vai tausanga o le whanga furu, na fua i foi, pua ngā le maliu o lo tātou wali. Le tātou te sauniuni, tātou te o i le vaitausanga o le vai aso sa sili. Le nau tātou whaalongo ai, i le mea e tau o le moli mau pepelo. Whaipai ai moli maua i lātou i le whaamasinonga. O ia le nei na whai mai, na te talepe ina le manu i aso e tolu, toi whapena ona ia toi whausia, i lona mana. Moli mau pepelo na lea sa whapena, o na moli ai le keliso, mai uai i na whaia lana ngā luenga tongi ola i lunga o le koluse. Taua lunga ai lana ngā luenga whaola. O le wala au mo i tātou, ia tātou moli mau i mea anoa. Ia tātou moli mau i mea lelei ma mea silisili. Ia moni lau mau, ia moni lau moli mau, e mo moli ai lau feau. Sa moa o tele, mea o tutupu le nei vai tau. O whapena ona masofa ai lo tātou loto i fale. O mea na tutupu, ia wai ai i wewe singa, ma feita na inga. Mai sea, ua le whao ngā ina moli mau, whai mai e le ato o toa, e le lava moli mau, e whaatino ai se whaamasino. Ai sea, e le o sao o na whaatino ina. A o lea ua whai mai le moli mau a Yesu, le nei aso, e te moli mau ai, mea a noa ma mea silisili, ua e sila fia ma o ui loa. Whai alau moli mau, whaatino ina lau mau e mo moli ai sau au. Wha moe i le nganga o le atua, na te au maia ia te oe le mea moni. E te moli mau ai i mea silisili ma mea lelei. A o se lui fo i le nā mo i tātou, le wala au le nā o le alau moli mau o whai. E asau moli mau le nei vai tausanga o le whanga fulu. Ina ia antangia ai, o lo whapena o na tātou whai malanga whaatasi ma e moli mauina, ngalu o le nei vai tausanga pa ia o le whanga fulu. Ina ia o tātou sawa vali whaatasi ma keriso, i o na pua ngā, lona maliu, te ia o ilona toe tu, se i o tātou toe tutu mai ai. Tātou moli mauina le alofa sa saa o le atua malona alofa tu noa. O le tātou moli mauola le nā tātou te moli mauina ma o tātou tāla ia. Le soifua atoa o le atua na whaasoa mai mo i tātou. Na i o tātou maua le whaola tanga. Manu maloina le atua ma le malo ua ia Sauniga. Pe a whai tātou te mōri mau, ma o tātou tūtū mau, i le atua, ma lona whina ngalo e ala i lana tala le lei.
ave ese le moli mau pe pelo, ave ese moli mau e whaatu fatu ma fotu ina ia whaapena ona whaaleanga ina ai le vanu nofo. Ai au tātou moli mau, ma o tātou whaia ni mau tāua, e mau ai se mau pōponga o se tasi anga, au se fianga ma se whealo whaninga, le ngā teito tonu a inga, o tonu o nuu mawhio anga, ai whapena fōi e ka le sia ma le tala le lei, ai asa moa malana fō launga, malana malanga sā o le whātua tua. Anga le lei le atua, whapena ona whaanofa whale i ai o Finangalo maloto, o le winga moni o le Finangalo le atua o loo whapena ona moli mai, i ana fionga pa ia. O le vi inga le tamā ma le alo, ma le nganga pa ia, pe i o lona vi inga sa i le amtanga, whapea fo i ona po nei maas uma e whaavavau lava. Amene, tātou vi i le atua i lona vi inga. Bye.
sa